Tere, hea raadiokuulaja! Täna mul on külaliseks muusik ja trummar Dmitri Kostin. Tere tulemast saates! Tere! Küsiksin kõigepealt, kuidas jõudsid muusikani? No mina olen Viljandist pärit, sündinud siin. Ja omal ajal, kui mina alustasin, see oli hästi ammu, aastal 76 kuskil, siis oli siis ansamblite boom. Siis oli igas klassis vähemalt 2-3 ansamblit. Ma õppisin vene õppekeelega koolis Viljandis, teine keskkooli siis seal ülevalt Paalalinnas. Ja siis lõpuks tuli niimoodi, et ütleme, no üks bänd tekis. Me mängisime muidugi tantsuõhtutel, kooli tantsuõhtutel, siis ei olnud nagu disko veel, nagu nii, no 76 aasta. Ja siis mind kutsuti, ma lõpetasin kooli. Ja mõtlesin, et mis ma edasi teen, mind kutsuti sellisesse Viljandi ansamblisse nagu Günf. Ma arvan, et viljandlased peaksid teda teadma ja tundma. Mm-hmm, kindlasti. Ja sealt nagu minu selline karjäär või elu läks trummari elu. Ja sellega Günfiga me reisisime hästi palju mida Eestit, siis me reisisime juba nagu Venemaale, Leningradid ja juba sinnapoole. Ja meil olid kontsert kuskil, ma ei mäleta kus. Koos Gunnar Rapsiga, kes teab sellist meest, kadunud meest. Ikka teame. Ja kuulus trummar ja tol ajal ikka megastaar. Ja tema siis peale mängimist kutsus mind kõrvale ja ütles, et mida sa teed. Ma ütlesin, mis ma ikka teen. Ja siis ma sain kutse Gunnar Rapsilt. Viljandi mõtlen niimoodi, praegu ma saan aru, aga siis... Nüüd ma saan aru, kui kadedad olid kõik muusikud, et mind lihtsalt Gunnar Raps kutsus ise oma bändi Tallinnasse. Mm, see võis ikka paljud kadedaks teha. Oi, see oli täitsa, nüüd ma saan aru, siis ma olin 7. taevas. Ja siis niimoodi siis, öeldakse niimoodi siis see minu patune elu alguse sai. Aha, väga äge. Millal avastasid enda jaoks trummimängimise samal ajal? Ma ikka avastasin koolis. Juba koolis? Koolis, jah, sellepärast, et kui ma käisin, nagu mind hakkas huvitama muusika, ma käisin Viljandi lauluväljakul ikka kuulamas ja vaatamas ansambleid. Mm-hmm. Esimene asi, mis mul nagu silma jäi, oli trummid. Siis ma alati vaatasin, mis värvi on trummid. Mm-hmm. No, mis me olime seal? No, noored, muidugi hästi noored, 15-16 aastat vanad. Isegi nii noorelt. No, muidugi, jah. Ja siis trummi värvid ja särgid ja siis, aga siis bändid, noh, koolis oli bänd ja siis hakkasime tegema ja siis meie koolidirektor ütles niimoodi, et mulle aitab, sest neid bände on nii palju. Nüüd mul on kokku lepitu, lähete Viljandi kultuuri maja ja kõikides bändides tehaks üks bänd, üks ansambel. No ja niimoodi läksime sinna ja see oli tegelikult päris hästi suur konkurents. Milliseid muusikastiile sa veel oskad mängida? No põhiliselt ma olen kokku puutunud kõikide stiilidega. Kõige paremini ma muidugi mängin rocki, beati, sellist nagu kergemat muusikat. Muidugi jazz rocks on juba raskem, aga seal on hästi palju instrumentaali. Aga endale meeldib muidugi selline meloodiline isegi. Mm-hmm. Sest kui me läksime Krapsi juurde, siis ta läks üle heavy peale, kuigi mulle meeldivad rohkem bluesilikud. Mulle meeldis isegi varajane Kraps rohkem kui pärast. Aha, selline nagu rahulik muusika rohkem. Blues, jäsukene, nagu, no sa saad vanemaks. Noores peas sul on palju energiat, siis sa nagu üldse tahad lamendada. Aga nüüd ma mängin hästi isegi vaatad mõnikord rahvast hästi säästlikult, energiasäästlikult. Sest näiteks Venemal on olnud 6 kontsertit päevas. Sa pead ennast nii hoidma. 6 kontserdit. Terve päeva peale 6. 6 kontserdit. Esimene oli vist kell 10 või 12. Sa mängid ära pool tundi vahet uus rahvas. Moskva, Leningrad, siis Lõuna, seal Musta mere ääres, siis Siberis. Ma olen läbi käinud Venemaa otsast lõpuni. Esinenud, lava jaganud kõikide Venemaa tolle aegsete kuulsustega. Olen nendega istunud koos... Seltskonnas, muidugi kõik lõppes alati, seltskond oli isegi huvitavam, mm-hmm. kus me vennastusime. No, seal muidugi ei puudunud ka vägijoogid ja, mm-hmm. ja ikka nagu võitaks. Ikka. Ja, muidugi oli hästi palju kokkupuuteid ka naisterahvastega, aga lõpuks see väsitab ka ära. Mitte väsitab, vaid tüütab.
Ja, sest see on, no, see on, see on muusiku elu. Just. Muidugi seal on palju, kuidas on öelda, ahvatusi, et mõned on ennast joonud põhja, mõned on lihtsalt surnud, sest see pinge on väga, väga suur. Eestis on natuke vähem, väiksem, aga näiteks ütleme Venemaal oli ikka väga. Ja siis, kui ma läksin nagu välismaale, kes me arvasime, et välismaa muusikud on hästi, noh, meist mit, noh, pea ja kui paremini oskad, tegelikult ei oska, kõik on ühte moodi. Seda ma sain kogeda, kui ma läksin juhuslikult Kanaaridele, juba esimene nädal sain mängima. Ja mulle pakuti tööd kohe. Millisel Kanaari saarel sa olid? Gran Canaria. Ma olen ise Tenerifel käinud. No ma tean, eestlased käivad rohkem Tenerifel. Minu saar on Gran Canaria. Ja mind seal tuntakse, me kõndisime kaaslasega hommikul kell 7 ja naiste rahvas seisab, vaatab merd ookeani, ütleb, tere, ma tunnen teid, te olete selle saare parim drummar. Wow. Või naiste rahvas oli tõesti 60-70 aastat vaja, muidugi oli hästi meeldiv. Jaa. Hästi üllatuslik. Ma olin seisma. Sest no, võtis sõnatuks. Võtis sõnatuks, tõesti. Just nagu just see vanus nagu, sest noored võibolla, jah. Ega ma ei saanudki kõndida. Kui ma kõndisin näiteks Gran Canaria saarel alguses, lõpus juba teadi, et Mitri tuleb. Et seal oli iga, seal on neid baare selline koht, kus on baar, üksteise otsas ja igas restoranid. Igas kohta kutsutakse sisse, pakutakse jälle pitsi. Ma pidin seal isegi ükskord näitama, et kas see on õige, et venelased joovad, et üldse peale ei söö. Ma ütlesin, olgu, vala mulle kolm pitsi. Siis ma jõin need kolm pitsi ära, ja. A pitsi, muidu tegelikult öeldakse, et klaas. Ja siis ma ei söönud, siis nad kõik raadud. Ja siis ma sain, seal ma võisin juhnud alkoholi saada ilma rahata mööda minna. Nii, vägev. Küsiksin veel sellist asja, et mis on praegu sinu lemmikbänd, milles sa oled trummi mänginud? Sul on teid mitmeid. Oi, praegu ma olen väga tagasi tõmbunud. Aga mineviku pole vaadates? No viimane üks sellise, keda kõik tunnevad, kellega me tegime päris, olid Jüri Homenia. Selge, Jüri teavad kõik. Ja muideks temaga ma käisingi siin suures vennas ka esinemas. Ja me siin, eelmine suvi vist või kuidagi, aga mina olen tagasi tõmbunud, aga tema üksin ta teeb. Aga no ta teeb mini diskidega, et minikord kui vaja on, et kui tahame, et lava on ilus, ja. Siis kutsume päris truumidel vaja näidata rahvale. See on nagu tõmbeobjekt, siis ja. Kohe rahvas tuleb, eriti kui kuskil väljas. Ja. On sul mõni lava nimi või juud nimi? On küll. Siis kui ma olin Venemaal, siis kui ma ütlesin oma päris nime, siis nagu see ei köitnud. Et Venemaal ja Dmitri Kostin, vene nimed. Ja siis ma võtsingi endal nimeks Dick. Dick? Dick. See, mida see tähendab, rahvas teab. Ja siis ma olingi Dick ja see müüs päris ka hästi, väga hästi. Väga meelde jääb nimi. Selge. Nii. Sa elad Tartus. Kui tihti Viljandisse satud, oled kaalunud ka kunagi tagasi sünnilinna kolida? Kuna mul ema elab siin Viljandis Männimäel ja ta on 87, siis ma käin ikka, ütleme, kui on aega ja võimalusi ja siis ma ikka tulen teda vaatama. Tänagi lähen kindlasti vaatama. Tagasi isegi olen mõelnud, sellepärast, et Viljandis on hästi hea rahulik. Ma arvan, isegi nagu vanaduses on hästi hea. Sest suured möllud ja asjad on nagu möödas ja sille Viljandiga on seotud parimad mälestused elust ja sellised positiivsed läbielamised ikkagi Viljandis. Aru saada. Viljandi on jah rahulik just nädalavahetuselt ja siis liigub väga vähe inimesi. Muidugi talvel on natuke nii igav minu taolisele. No, siis on, et ei toimu midagi. No tühi on linn, et kui tuled läheb pimedamaks, siis on tühi. On. Aga seda on ka vaja, sest ma muidugi ma olen nii palju nagu rahva seas olnud. Nii. Räägi mulle nüüd lõpuks oma tuleviku plaanidest. Mis on lähiajal plaanis? Nüüd ma elan niimoodi päev korraga, sest ei tea, kui palju on, ütleme, taevas mulle nagu päev antud. Päevi annud. Et juhul, kui keegi
ikka kutsub appi, sest ma olen mänginud niimoodi, et lihtsalt ei isegi tunne bändi, aga kutsutakse ja siis lihtsalt tuleb, mida sina mängid, mida sina, aga repertuaar on kõik üks, sest ma mängin kohe ära, mul ei ole vaja mingisuguseid proove ja ma ei tee proove vist juba 20 aastat. Sest, nii, jah. Et kui keegi kuuleb ja Dimitrile oleks bändi mängimist pakkuda, siis võtke ta kõhendust. No, jah, võib olla küll, aga ma teen seda hästi valikuliselt. Just. Sellepärast, et no, ütleme, aastate vahe on päris suur ja praegused noorte bändide, nad ei ole minu ütleme väga suures playlistis, mida ma väga kuulen. Ikka kuulad seda muusikat, mille peal sa kasvasid ja ise mängisid. Muidugi mul on, näiteks mul meeldib Stefan, nagu ka Viljandist pärit. Ja no, mingid üksikud sellised. Ja no, ikkagi me saame mõnikord oma vanade kundedega kõik seal Keskus, Kolumbus, Krissid ja kõik, no, üldiselt muusikud meid tunnevad. Kolumbus Kriss meeldib mulle ka. Jaa, sest muideks passimees Jaanus Raudkats oli ka Krapsi juures samal ajal, kui mina olin. Siis kui Kraps, kui nad, mina läksin ära ja nad läksid laiale, siis ta läkski kohe peale Gunnarit vist Kolumbusesse. Ma ei tea täpselt, aga noh, niimoodi. Muidugi ma tunnen teda, noh, ikka nii, et nagu ikka koos sai magatud hotellides ja igal pool reisitud. Ma ei ühiseid mälestusi. Oi, mälestused sellised, et siin ütleme, ei kannataks kuulamist, mis mälestused meil kõik on. Jaa, see on selline. Seda ma arvan, teavad kõik muusikud ise, neil ei olegi vaja midagi sõletada. Ja rahvas ka teab kaudselt või siis jutude järgi. Mõnikord on juurde pandud, aga mõnikord jääb mõni asi, nagu, no, mida nad ei tea ja ei olegi vaja. Ma usun, et siia saatesse ma oleks veel palju huvitavat, aga... Ma pean sind tänama, et Dimitri, et saatesse tulid. No mina täna muidugi sind. Aitäh. Et sa nagu üles leidsid ja et just nagu ja et me teeme seda intervjuust Viljandis. Ja no sünni linnas, heas linnas, näed isegi kellad löövad. See on hea tähendus ja järv ja lossimäed ja kõik ja ma kutsun üldse rahvast käige rohkem mööda Viljandi linna, eriti vanalinna. Sellepärast, et siin on väga hea energeetika. Väga hea energeetika. Ma olen väga palju ikka reisin maailmas ja näinud ja Viljandi on super koht. Seisan viimases bussis, kops on põrnaga krussis, jälle vastik realist minus saanud on. Seisad peatuses veel, nagu verstapostel ja keegi kolmas, sest teada ei tohi. Oled verstavast teel, mul kodus teine on veel, ja sina tõesti oled mul teine. Hea, et oled, hea, et oled, kui tooma pessa sind ei vii. Sa mul olema pead, mul on sinuga hea ja keegi kolmas, sest teada ei tohi. Lihtsalt oleme veel, ainult seisame teel, sest et kuhugi minna meil pole. Minnes riste on ees, ütleb suvili.